الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala untuk berada di Masjid Al-Ansar dalam majlis atau kelas hari Rabu kedua dan keempat, ya, untuk mengkaji dan mempelajari bertalaqi kitab Syama'il Muhammadiyah, yaitu sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi yang agung, Nabi yang diutus untuk membawa rahmat kepada seluruh alam, Nabi yang pertama dan Nabi yang terakhir, Nabi yang disebutkan di dalam Al-Quran dengan dijadikan tempat untuk bersumpah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Allah tidak bersumpah dengan nama manusia kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah tidak bersumpah demi nama Nabi Adam, tidak bersumpah demi nama Nabi Nuh atau Nabi Syith atau Nabi Ibrahim ataupun Nabi Musa ataupun Nabi Isa, Sulaiman, Dawud, Yusha, Harun. Yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bersumpah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sumpah itu adalah bertujuan menunjukkan kebesaran sesuatu yang dipergunakan untuk bersumpah. Bila mana seseorang bersumpah demi nama Allah, menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi bila mana Allah yang bersumpahnya Allah dengan menggunakan makhluknya itu bukan menunjukkan bahwa makhluk itu besar bersama dengan Allah, tidak, tetapi nak menunjukkan kebesaran makhluk itu di mata makhluk yang lain. Sebab kebesaran Allah tidak boleh ditandingi oleh sesiapapun juga, Allah Tuhan. Akan tetapi makhluk bila mana digunakan sumpah menunjukkan bahwasanya makhluk yang digunakan sumpah oleh Allah mempunyai rahasia, mempunyai keutamaan, mempunyai kemuliaan. Allah bersumpah demi subuh, ada keistimewaan subuh. Allah bersumpah demi waktu duha, ada keistimewaan waktu duha. Allah bersumpah demi tengah hari, petang, malam. Allah bersumpah demi gunung. Allah bersumpah demi negeri Mekah. Allah bersumpah, dan banyak lagi. Allah bersumpah demi hari kiamat. Tapi yang namanya manusia tak ada digunakan sumpah oleh Allah dalam Al-Quran. Demi Nabi Musa tak ada, demi Nabi Adam tak ada, walaupun makhluk pertama yang diciptakan oleh Allah. Demi Nabi Ibrahim yang mendapat Khalilur Rahman tak ada juga dalam Al-Quran. Yang ada demi kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya dan hadirin hadirat berada di bulan kelahirannya. La'amruka, kata Allah dalam Al-Quran bersumpah, la'amruka, demi umurmu wahai Rasulullah, demi kehidupanmu wahai Rasulullah. Ini bersumpah dengan demi kehidupan. Rasulullah hidup di dunia mula bila yang ada di dunia ini, yakni pada 12 Rabiul Awal. Itu permulaan umur seseorang kan. Orang kalau nak raikan birthday
bila dia raikan, tarikh bila dia lahir. Kehidupan di dalam janin ada kehidupan, tapi tak nak dikira umur saya, nak dikira mula daripada perut ibu, tapi daripada lahir. Umur pun tak boleh dikira sebelum ada dalam perut ibu, masih dalam sulbi kita punya tok nenek pun tak boleh nak dikira, walaupun itu ada proses umur sendiri. Tapi umur manusia dikira itu mula bila? Mula lahir. Allah bersumpah demi umur Nabi Muhammad, la'amruka, demi kehidupanmu, demi umurmu. Yakni mula bila? Mula daripada 12 Rabiul Awal. Sampai bila? Sampai turunnya ayat Quran tu, demi umurmu. Yakni bermula daripada engkau berumur 12 Rabiul Awal, aku bersumpah demi kehidupanmu itu. Baru diceritakan innahum lamsakaratihim ya'mahun. Yakni mereka berada dalam keadaan menceritakan tentang orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tentang hukuman yang Allah berikan kepada mereka. Fasyahid dalam ayat ini Allah bersumpah demi umur Nabi Muhammad, yang umur Nabi Muhammad bermula daripada hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa kata Allah tak cerita kelahiran Nabi Muhammad? Allah cerita kelahiran Nabi Muhammad. Lebih daripada satu ayat Allah cerita. Allah cerita tentang kelahiran Nabi Isa. Allah cerita tentang kelahiran Nabi Yahya. Kata Allah mengucap tahniah kepada kelahiran Nabi Yahya. Tahniah dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Yahya. Wassalamu alaihi, salam sejahtera untuknya. Siapa? Yahya. Bila? Yauma wulida, di hari ia dilahirkan. Wa yauma yamutu, di hari ia diwafatkan. Wa yauma yub'atsu hayya, dan ketika di hari ia dibangkitkan nanti dalam keadaan hidup. Nabi Isa mengucapkan tahniah untuk hari kelahirannya sendiri. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Salam sejahtera untuk saya, yakni Nabi Isa. Tahniah untuk saya bila? Hari saya dilahirkan, hari saya diwafatkan, dan hari saya dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. First sekali disebut oleh Nabi Yahya, oleh Nabi Isa, kelahirannya. Tahniah, congratulations. Allah mengucap tahniah atas kelahirannya, hari kelahirannya Nabi Yahya. Wassalamu alaihi. Allah mengucap ucapan tahniah, keselamatan, salam sejahtera untuknya Yahya di hari ia dilahirkan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah berfirman, ayat yang saya bacakan tadi, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. La'amruka, demi umurmu. Bila umur Nabi Muhammad bermula? 12 Rabiul Awal, ketika beliau dilahirkan tu. Itu hari umur pertama yang dimulakan untuk umurnya Rasulullah. Umur jadikan tempat sumpah. Yang kedua, Allah berfirman, alam yajidka yatiman fa'awa, bukankah Allah mendapati engkau dalam keadaan yatim lalu dibela oleh Allah Subhanahu wa taala? Bila Nabi yatim? Saat dilahirkan. Beliau dilahirkan tak ada ayah. Dan dikatakan orang, kalau manusia dikatakan yatim bila mana tak punya ayah. Sebab yang bertanggung jawab kepada anak-anak itu adalah ayah. Tapi kalau haiwan dikatakan yatim kalau tak punya mak. Pasal mak bertanggung jawab kepada anak. Alam yajidka yatiman fa'awa, bukankah didapati engkau Rasulullah yatim bila mula dilahirkan tu? Fa'awa, lalu kamu dibela oleh Allah, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. So dua ayat Allah sebutkan tentang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sendiri beritahu dalam hadis yang cukup masyhur, ana da'watu Abi Ibrahim,
saya ini adalah hasil buah doa Nabi Ibrahim. yakni doa Nabi Ibrahim itu dikabulkan oleh Allah dengan Allah menghantarkan saya, menciptakan dan mengutus saya. Di mana? Waktu membangun Ka'bah. Selesai bangun Ka'bah, Nabi Ibrahim berdoa, Rabbana wab'ath fihim rasulam minhum. Wahai Allah, utuslah di tengah-tengah mereka, yakni bangsa Arab yang Nabi Ibrahim bangun Ka'bah di Mekah pada waktu itu, utuslah tengah-tengah mereka rasulan, seorang rasul, minhum, daripada golongan mereka, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang berdoa? Nabi Ibrahim. yakni Nabi Ibrahim mendoakan agar supaya dilahirkan di tengah-tengah bangsa Arab seorang rasul. Wa ana bisyaratu akhi Isa, dan saya adalah merupakan kabar gembira yang diberitahukan oleh Nabi Isa. Nabi Isa dalam surat Saf Allah berfirman merekamkan ucapan Nabi Isa kepada Bani Israel, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ketika Nabi Isa berkata kepada kaumnya, saya ini datang membenarkan kepada kitab-kitab sebelumnya, yakni Taurat, dan apa yang ada di tangan saya yaitu Injil, wa mubasysyiran, dan saya datang untuk memberi kabar gembira kepada kamu. Apa kabar gembiranya? Rasulan, seorang rasul, min ba'di, setelah saya, ismuhu, namanya Ahmad. 500 tahun sebelum Rasulullah dilahirkan, Nabi Isa dah bagi tahu, namanya pun dia bagi tahu. Dalam kitab mereka nama Rasulullah pun sudah ada. Mereka duduk sallallahu alaihi wasallam. Orang yang syauq, ada rindu kedatangan Rasulullah, menunggu-nunggu kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana da'watu Abi Ibrahim, saya ini adalah doa Nabi Ibrahim, dan bisyaratu akhi Isa, dan juga saya merupakan kabar gembira yang diberitakan oleh Nabi Isa. Wa inna ummi, dan ibu saya ketika melahirkan saya, ra'at, melihat, nuran, satu cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam, dan istana Kisra di negeri Persia. Istana Busra dan istana Kisra. Busra raja di Rom, di Syam. Syam sekarang itu termasuk daripada Syria, Damaskus, Lebanon, Palestin, Urdun, Jordan, itu Syam. Istana Rom dapat dilihat daripada Mekah, daripada rumah kecil, rumahnya Siti Aminah ibu Rasulullah. Persia yang lagi lebih jauh situ, boleh nampak juga cahayanya, simbol kepada agama yang akan dibawa oleh insan yang agung yang dilahirkan pada malam itu, akan ajarannya akan sampai ke negeri-negeri tersebut. Faham dong? Hada berkenaan dengan masalah kita berada di bulan Rabiul Al-Awwal atau Rabiul Anwar, bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patut untuk kita bergembira dengan meneladani sirahnya, mengkaji akhlaknya, dan menjadikan di hati kita tak boleh ada orang lain kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita jadikan panutan, imam, teladan kepada kita. Maka dengan itu kita belajar malam hari ini tentang sifat-sifat Rasulullah. Tujuannya adalah untuk menjadikan beliau uswatun hasanah.